Madzula bwino alero lachitatu ndipo ndi nthawi ya nkhani ochokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi msangayo Savita Wilima, koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Mkulu wakale wa banki yaikulu ya Reserve wati banki inaletsa kugulitsa kwa hotela ya Melilis ku Public Service Pension Trust Fund chifukwa ndondomeko sizinatsatidwe. Ndipo bungwe la masewero a mpira wa miyendo la FAMU lapempha mabungwe ndi makampani kuti ayike ndalama zambiri ku masewerowa pozindikira kuti akupereka mwayi wa ntchito. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amaraham Guja ayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Aguja ayankhula izi pa chikondwerero cha Baisaki, mwambo omwe unachitikira kulimbi mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipoti ili la Nixon Malemya koma akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Kazembeyu anati ngakhale utsogoleri wa dziko lino ukugwira ntchito molimbika pokonza chuma cha dziko lino, iye wati nzolimbikitsa kuona kuti ukutsogoleranso pa nkhani yolimbikitsa mgwirizano pakati pa zipembedzo zosiyanasiyana. Meya wa mzinda wa Blantyre, Councillor Isaac Jomo Osman, anayamikira achipembedzo cha Sikh chifukwa cha thandizo lawo lalikulu pa chitukuko cha dziko lino, kuphatikizapo kupereka mipata ya ntchito. Meyayu anati Amalawi ali ndi zambiri zoti aphunzire kwa anthuwa maka pa nkhani za malonda. Ife ndifonyadira kubwera kuno komanso tikukula president wa dziko lino kupeleka ufulu wa zipembedzo wakuona pembedzero. So ife ngati atsogoleri naona kuti tizakhale nawo komanso kuwalimbikitsa kuti ayi ufulu opemphera. Komanso takuizapo chinthu chinachache timanena kuti tikamaona timangona ngati pali Asilamu komanso pali mahindu zoka. So apa pataona kuti pali anthu osiyana pa chipembedzo cha Sikh chomwe chili ndi anthu ena ena osiyanasiyana. Vuto la Malawi timadererana, Malawi ambiri timakanira kudererana. Anzathu amapanga chimodzi. Ndipo vuta kuti wasiyanise machitidwe awo azinthu. So ife ngati Malawi tikuzipo zimene tizizikhulupirira komanso samadererana. Wapampando wa bungwe la Sikh mdziko muno Amanu Waindasin anati anthu achipembezochi apitiriza kuyesetsa kukhazikitsa mabizinesi komanso kupanga mipata ya ntchito pofuna kuti dziko lino litukuke. Pamwambowu mamembala a Sikh, Kazembe wa India komanso meya wa mzinda wa Blantyre anatsegulira chifanifani cha Maharaja Ranjit Singh, yemwe anali msilikali wamphamvu komanso mtsogoleri wa masomphenya wa chipembedzo cha Sikh, yemwe analimbikitsa ntchito ya chitukuko, kulolerana komanso mgwirizano asanamwalire mchaka cha 1839. Nduna ya zamalonda Simon Itaye ayamikira achinyamata mdziko muno kamba kukhala patsogolo kukonza zinthu zamakono, ponena kuti iyi ndi njira yomwe dziko lino ingachepetsere chiwerengero cha anthu omwe sali pa ntchito. Itaye anena izi ku Lilongwe atayendera achinyamata omwe akuchita ntchito za luso pa msonkhano wa luso omwe akonza ndi abungwe la Makra. Itaye akufotokoza. Kuli muchizungu amati ma innovators amene akupanga zinthu zambiri za ICT za technology, ena kuyuza akugwiritsa ntchito mpaka na AI, chinthu chimene chili chopambana kwambiri. Andi kwambiri kwenikweni chimene ndaona nchokuti amene ali kumene koko ndanyamata ndatsikana ota ena angochoka kumene ku skulu, ena adakali pa skulu koma akuonetsa kuti ali ndi chidwi chofuna kupanga zinthu zimene zingathandize dziko lino kwambiri. Ena mwa iwo anena kale kuti ayamba kugulitsa kunja zinthu zimene akhala akupangazo. Anditati tione zimene zosuti muchizungu timati trade in goods, ayi ndithu asakugulitsa chinthu china chilichonse koma kugulitsa timati ma services. Chitsogolo chake nchokuti ena mwa iwo kufunika kuti athandizidwa ndithu kukhulupirira kuti awathandiza Amakra awathandiza koma ifeso ku trade kutiona kuti kodi chitinga athandize bwanji.
Mkulu wakale wa banki yaikulu ya Reserve McDonald Mafuta Mwale ati banki inaletsa kugulitsa kwa hotela ya Amarilis ku Public Service Pension Trust Fund chifukwa ndondomeko zomwe banki imayeneleza pochita malonda a mtundu sizinatsatidwe. Mafuta Mwale anena izi pomwe anakaonekera ku komiti yolondoloza zachuma cha boma ya Public Accounts Committee yomwe ikuchita kafukufuku olondoloza momwe bungwe la Public Service Pension Trust Fund inagulira hotelayi. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Mkulu wakale wa banki ya Reserve wauza komiti kuti iwo analandira uthenga wa chinsinsi kuchokera ku board ya pension fund kuwadziwitsa kuti ntchito yogula hotela ya Amarilis ikupitirira ngakhale banki idaletsa. Mafuta Mwale ati banki inalembera akuluakuluwa kuti akumane ndi kukambirana komanso kutsindika chiganizo chawo choletsa malondawo mpaka atakonza zonse zovuta, koma izi sizinaphule kanthu. Malinga ndi Mafuta Mwale, chiganizo choletsa malondawa chinadza popeza akuluakulu a Public Service Pension Trust Fund sanatsate dongosolo ndi kuti izi zikhoza kukhudza ntchito yopereka ndalama kwa anthu omwe apuma pa ntchito. Apa iwo apempha kuti pakhale kafukufuku wa bodi yomwe ati sinamve malangizo a banki yaikuluyi ndi kuti yemwe apezeke olakwa ayankhe. Tikuyenera kukhala ndi chifukwa chokwanira kuti taletse chifukwa ife ntchito yathu ndiyopanga protect pensioner amene akufuna ndalama zake alipidwe pa nthawi imene yakwana kuti alipidwe. Kukana zoti mawa adzanena kuti atabadikirani ma pensioners maybe tigulitseke nyumba ichadagulayi kuti tikupeze ndalama tikupaseni. Instant imene ndimene timayikana. So a balance maasset yawo kuti all the time pensioner akabwera kuti ndofuna ndalama zanga zizipezeka zipatsidwe osati zonse kuzipanga loko mu ma asset mawu ake wapampando wa komiti a Stephen Malondera ayamikira Mafuta Mwale podzaonekera ku komiti komanso kupereka maganizo awo omwe ati athandiza pakafukufukuyo. Papempho lomwe akuti eni ake a Amarilis anapempha kuti akumane mukachipinda komata, Malondera atsindika kuti komiti sivomera ndipo ichita zonse zotheka kuti onse omwe akuyenera kudzaonekera ku komiti atero. Ngati komiti yakana pempho limeneli chifukwa mmene tikutsegulaso tatsegula chifukwa chonena kuti Amalawi amafuna kuti mwini wake wa hotelo imene abwere azaonekere komanso Michael Inizamba komanso ena ambiri. Ndiye ifeyo ngati komiti tinakhalira naso tsonga kuzera pa gulu lathu ndipo tinagwirizana tonse kunena kuti nzathu Amarilis Hotel akuyenera abwere. Ndiye titayankha zimenezi anzathu amenewa titalembera anatiyankha kuti ayi komano ndadwala ndili ku chipatala. Ndiye ngati komiti dzulo tinakhalira naso pansi ndikukambirana ndiye tagwirizana kunena kuti akuyenerabe abwere atiuze tsiku lenileni limene akuganiza kuti achokako ku chipatalako. Pamene kafukufuku yakupitirira, komiti ikuyembekezeka kukumana ndi ena omwe akuti anatengapo gawo pa malondawa monga a National Bank, eni ake a hotela ya Amarilis komanso mlembi wakale wa boma a Colin Zamba. Banki ya Reserve inalamula Public Service Pension Trust Fund kuti iyimitse ntchito yogula hotela ya Amarilis yomwe amayigulitsa pa mtengo wa 128 billion kwacha. Pakadali pano ndalama zoposa 72 billion kwacha zomwe akuti anali atazipereka kale anazipeza ndi kuziyimitsa kuti zisagwire ntchito. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lapempha adindo kuphatikizapo mafumu m'boma la Mangochi kuti athandizire kuwunikira bwino pa ntchito yokhazikitsa zizindikiro za m'madera yotchedwa National Physical Address System kamba kuti ntchitoyi ili ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Poyankhula pa zokambirana zomwe bungweli linachita ndi akuluakulu a komiti yachitukuko m'bomali, mmodzi mwa akuluakulu ofalitsa nkhani ku bungweli Clara Ngwira ati boma la Mangochi likhoza kupindula kwambiri ndi ntchitoyi kudzera kumbali ya zokopa alendo. Ndi zambiri mu ripoti ili la Sotini Ndazi koma akuwerenga ndi Dave Oma. Poyankhula pa zokambirana zomwe bungwe la MACRA lachita ndi akuluakulu oona ntchito za khonsolo ya boma la Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu oona zofalitsa nkhani ku bungweli Clara Ngwira ati ntchito yoyika zizindikiro za m'madera yomwe akuyitchula kuti National Physical Address System mchingerezi inayamba pakanthawi
ndipo cholinga chake ndi kufuna kuonetsetsa kuti madera onse ofunikira ali ndi zizindikiro kuti anthu adziwapeza mosavuta. Ndipo kumangochi ntchito yakuti ndiyofunikira kwambiri pokhala kuti ndi boma lomwe limadziwika ndi ntchito zokopa alendo. Choncho apempha adindo onse kuphatikizapo mafumu athandizire kuwunikira ubwino wa ntchitoyi kwa anthu awo kuti ikhale yopambana. Pa nkhani zokopa alendo akabwera kumene akupitako akakuziwa kuti physical address yake ndi iyi, iwo ajatu amangogwiritsa ntchito mapu apa kompyuta, amapita straight foni yawo manja apanga pa nchini information imene ilipo ayipezayo kumene akondako akafika ndithu. Chifukwa zofunsira zija zili ndi kuipa kwake, umakafunsira munthu wina wokuti akupitisa kumalo kuti si komwe ukupita. Taonapo mu makese zena kuti anthu apangidwapo chiwembe. The physical addressing iyi ndi nkhani yofunikira kwambiri chifukwa ni nkhani yokuti ibweresaso ma post code amene ali manambala akudera ndi address yakudera, kera yanu yakudera, munthu amaziwika kuti uyu akuchokera kumangochi komanso akuchokera nyumba iyi nambala chakuti, mseu nambala chakuti, komanso TA wake nambala yake ndi iyi. Pakangotuluka nambala pa post code paja ndikuti zimaziwikiratu kamavu. Malinga ndi Angwira mwazina, ntchitoyi ithandizanso kupereka mwayi wa ntchito wa achinyamata omwe athandizire ntchito yokhazikitsa zizindikiro za madera komanso nyumba. Potsirirapo ndimanga, mfumu yaikulu Bwana Nyambi yayamikira bungwe la MACRA chifukwa cha ganizo lake lofuna kugwira ntchito la achinyamata mbomali kuti apindule nawo ndi ntchito. Kumaderako kuzichitika kuti abwera MACRA komanso amene ife tikathandiza kufuna achinyamata amene azikathamanga kupanga chiwerengero cha manyumba athu komanso kuyika zikwangwani komanso kuyika manambala manyumba athu. Malingana ndi bungwe la MACRA, ntchitoyi ndi imodzi mwa ntchito zomwe zikugwirika molingana ndi masomphenya achitukuko cha Malawi 2063. Akuluakulu ena a banki ya FDH akumana ndi mkulu watsopano wa bungwe la MBC a Brian Banda. Akuluakuluwa atsimikiza kudzipereka kwawo polimbikitsa mgwirizano wake ndi wa IRC mdziko muno. Poyankhula mmodzi mwa akuluakulu a banki a Eugene Chinkhandwe anayamikira Banda pa udindowu ndipo anatsindika cholinga cha banki chofuna kupititsa patsogolo mgwirizano wake ndi MBC. Mmawu ake mkulu wa bungwe la MBC a Brian Banda anayamikira ubale omwe wakhalapo pakati pa MBC ndi FDH Bank kwa zaka zochuluka. Iwo atsindika zakufunika kopitiriza mgwirizano okhazikika oterewu omwe ukupindulira mbali zonse ziwiri. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tentonenso mitu yake. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Mkulu wakale wa banki yaikulu ya Reserve wati banki inaletsa kugulitsa kwa hotela ya Amaryllis ku Public Service Pension Trust Fund chifukwa ndondomeko sizinatsatidwe. Ndipo bungwe la masewero a mpira wa miyendo la FAMU lapempha mabungwe ndi makampani kuti ayike ndalama zambiri ku masewerowa pozindikira kuti akupereka mwayi wa ntchito. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Anthu mboma la Nzimba ayamikira chifukwa chokhazikitsa pabwalo Area Civic Education Hub mchingerezi ponena kuti ndondomekoyi ndiyofunika polimbikitsa kusintha kwa kaganizidwe kutenga nawo mbali kwa mzika komanso chitukuko cha dziko. Wapampando wa hub yomwe ili pansi pa Inkosi Chindi mbomali a Memory Moyo anena izi pa msonkhano ophunzitsa pabwalo mbomalo. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi amoyo, mabwalowa akuthandiza kupanga nzika zodziwa zambiri komanso zotengana mbali pa nkhani za chitukuko pomwe akulimbikitsanso mgwirizano wa anthu m'madera. Tinalibe kaganizidwe kwakuya, timangoganiza pafupi. Chifukwa tinalibe upangiri oti kodi zitukuko zikuyenda bwanji, kodi patokha chikhoza kupanganso chitukuko chotikhoza kutukula Malawi uno. Oyimira Inkosi Chindi ya mderali Clemens Kaweche anati mahabuwa akuthandiza anthu m'madera kumvetsa maudindo awo pa chitukuko ndi kayendetsedwe kaboma. Alongosola kuti tabwera ndi kiyi mene abwera nayo kiyiyo
ndi imene imakhala ngati mitu yako inali yogata. Ndekiyo ndi imene itipangise kuti ife kunoko chitukuko ndi zinthu zambiri kuti ziyende bwino. Mkulu wa zachisamaliro cha wanthu mbomali a Priska Zimba ati khonsolo ya boma la Mzimba ndiyo dzipereka kuonetsetsa kuti mahabuwa akupitiriza kugwira ntchito zawo kutsogolo kuno. Mavuto anali ambiri chifukwa chonera anthu samatha kuthandizira kugwira ntchito zosiyanasiyana ndi zitukuko zosiyanasiyana zimene zimachitika mdera mwawo chifukwa samadziwa kufunika kwa chimenechi. Ogwirizira udindo wa mlembi wamkulu mu nduna maboma ang'ono a Cicero Kampanje ati mabwalo ndi ofunika polimbikitsa kusintha kwa maganizo komanso kupatsa mphamvu nzika kuti zithandize mwatanthauzo pa ntchito zachitukuko. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nduna maboma ang'ono a Crispin Kalaya anati mahabuwa ndi ofunika kuti mapulani achitukuko cha dziko lino akwaniritsidwe. Kulimbikitsa anthu kuti azitha kusaka zinthu zimene zikuwapinja m'madera mwawo, akazipeza zinthu zija azikambirane apeze mansala. Ngati mansala wakuyenera kuti mwina apite akafunsa adindo azitha kugwiritsa ntchito uthenga umene azopeza mahawa amenewa kuti afunsa adindo afotokoze. Kukhazikitsidwa kwa bwaloli pansi pa inkosi chindi ya mbomali kwachititsa kuti chiwerengero cha mabwalowa chifike pa awiri pomwe yoyambirira inali ya kwa inkosi Maulawo. George Kandawire, MBC, Mzimba. Vuto lokuba nyali za munsewu mu mzinda wa Lilongwe lafika poyipa kwambiri kamba kuti pafupifupi nyali 80 mwa nyali 100 zilizonse zabedwa m'misewu ina. MBC itayenda misewu ingapo ya mu mzindawo yapeza kuti anthu akumadula komanso kugwetsa kumene mapolo amagetsi a m'misewu pofuna kuba nyali za mphamvu za dzuwa zomwe zimakhala pamwamba pake. Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Patangudutsa miyezi 6 pamene misewu imene ayikonzanso atayitsegulira mu mzinda wa Lilongwe, anthu ayamba kale kuba nyali zoyendera mphamvu ya dzuwa zimene zili mbali mwa misewu imeneyi. Mwachitsanzo MBC itakayendera msewu wotchedwa Mzimba anapeza kuti pafupifupi nyali zoposa 80 mwa nyali 100 zilizonse zabedwapo, ndipo anthu akumadula polo limene pali nyalizo. Msewu winanso umene umatchedwa Presidential omwe uli ndi mapolo a simenti, kumenekonso zinthu sizili bwino kambaka kuti pafupifupi polo lina lililonse lilibe kanthu kambaka kuti anthu adachotsa kale nyali zoyendera mphamvu za dzuwazi. Mwachidziwikire izi zikuyika pa chiopsezo anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe kambaka kuti mbava komanso anthu ena awombanda akutengerapo mwayi pa mdima umene ukumakhalapo usiku, ndipo anthu ena angapo achidwa kale chipongwe. Ichi ndi chimodzi mwa zifukwa zimene zinachititsa bungwe la Roads Fund Administration komanso akhonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti akumane ndi cholinga choti akambirane nkhaniyi. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Clement Stambuli akuti ndi zomvetsa chisoni kuti pamene khonsoloyi ikuyesetsa kukonza mzindawo kuti ukhale wa makono, pali anthu ena amene akuchita zinthu zosemphana pomaononga zinthu zimene khonsoloyi yayika. Ifeyo ngati a Lilongwe City Council tukambirana ndi achitetezo makamaka Malawi Police kuti tione mmene tingathe kuchitira izo, komanso tikuganiziranso kubwera ndi mateknoloji ena oti atithandize kunena kuti ntchito umenewu usachitikenso. Tikudziwa kunena kuti izi zikamachitika sikuti zimangochitika wamba ndi anthu akuba achisawawa iyayi. Anthu amene amachita zimenezi amakhala anthu olongosoka ndithu, chifukwa akatero ndiye kuti iwo amene amabawo ali ndi nsika. Ndiye ndi ntchito yayikulu ndithu tithandizana ndi apolisi kuti tione. M'mawu ake mkulu wa bungwe la Roads Fund Administration Stuart Malata anati agwirizana kale ndi akhonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti agwiritse ntchito njira zamakono zimene zingathandize kuthana ndi vutoli. Iwo anati mwa zina ayika makamera komanso zipangizo zimene zingathandize kuti azitha kufufuza ndi kusakasaka nyali zimenezi zikabedwa. Amalata apemphanso khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti itsindikenso pophunzitsa anthu zakufunika kosamalira zinthu zachitukuko. Akufuna auze Amalawi anthu amene akukhala mu mzinda wa Lilongwe kuti chonde tiyeni zinthu zindi zathu. Mukaona munthu wina wache wabwera ndi chigetsi cha pansewu chimadziwika ameneyo tamululani kango muchitani report kuti koma mnyumba umu mutaona chigetsi china chake chodabwitsa. Tikayamba kuteno ndiye kuti nchitidwe owononga zinthu zimene zikuchepa. Pakadali pano khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ili ndi mapulani okuti ikonze misewu ina mu mzindawu yomwe idayima m'mbuyomo
komanso ina imene idawonongeka. Patrick Dambula, MPC Lilongwe. Bungwe la Plan International Malawi lati ntchito yophunzitsa luso la ntchito zamanja achinyamata kudzera mu project ya za ntchito ndi nsanamira yothandiza kuchepetsa umphawi pakati pa achinyamata. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Blessings Njolomole ndiwo anena izi atayendera zina mwa ntchito zomwe achinyamata akuchita m'boma la Mzimba. Tindi zambiri mu lipoti ili la Grant Muhango. Atayendera magulu achinyamata omwe akuchita zosokasoka, kukonza sisi komanso kupanga sopo madera a Njuyu, Kafukule, Luvwele ndi Chigoga. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan International Malawi omwe akuyendesa ntchitoyi a Blessings Njolomole anati ndi wokhutira ndi momwe zikuthandizira kutukula miyoyo ya achinyamata madelawa. Komanso mphenya amene akwaniriziridwa kwambiri komanso apitilira zimene mayembekezera chifukwa chonena kuti kusintha kwachitika mwachangu. Ena mwa achinyamata madelawa anati tsopano akutha kuziyimira pawokha pachuma. Nkhani ya kunyumba zikundithandiza panopo ndiwo ndimagula ndekha abambo ayi koma soposo ndimagula sondeka kuzera nkhani yosoka kusinda kulikose kulipo tikale tikadalira kabapapi wepasono pano pateka tikujimira makola waka ineyo zanitsanzira poti kale inali munthu oti waumphawi komano sopano ndikungochena ndikupanga zanga chifukwa choti kuti ndikapangeza anthu nthawi imandivuta. Mkulu wa nthambi yoona za ntchito za luso la manja ku mpingo wa CCP msinodi ya Livingstonia ya Ekwendele Training Center Mbusa Glad Kumwenda anati ntchitoyi ili ndi kuthekera kosula achinyamata kukhala nzika zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Mmene timayendera muona kuti anthu ambiri poyambirirapo amaona ngati zamasewera koma panopo anthu ambiri ali ndi chidwi muliso ndi umboni mmene konse kumene tazungulira anthu amabwera ambiri kuzaona kuti kuli chani ndiye chidwi cha anthu chambiri zedi pa ntchito imeneyi. Boma la Malawi kuzila ku bungwe la Plan International Malawi linakazikisa project ya za ntchito zaka zinayi zapitazo ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union EU kuti apereke maphunziro a luso la ntchito zamanja mogwirizana ndi bungwe la TVETA. Grant Muhango, MBC Mzimba. Ndipo mu nkhani za masewero, President wa bungwe la masewero mpira wa miyendo mdziko muno a Fleetwood Haiya wapempha kampani komanso mabungwe kuti ayike ndalama zambiri ku masewero wapo zindikira kuti akuthandiza kulemba anthu ntchito mdziko muno. Ahaiya anena izi pamwambo opereka mphoto kwa matimu amene amasewera maligi ang'onoang'ono mchigawo chakumpoto. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Ahaiya ati masewero a mpira ali ndi kuthekera kochepetsa mavuto akusowa kwa ntchito pakati pa achinyamata. Iwo apempha makampani kuti abwere mwaunyinji ku mpira ndi kuthandiza ponena kuti masewero a mpira ali ndi kuthekera kulemba ntchito anthu oposa 50,000 mdziko muno. Tukamba zona kuti about 200,000 people amene ali ma civil servants ndi kumene mpira mwina okuthamangira kunena kuti tikuthamangisana ndi ma civil servants amene akulembedwa ntchito mboma. Chifukwa cha chimenechi timafuna ndipemphe kunati boma lisatenge mpira ngati kotayirako ndrama kuti kapena tisaononge ndrama kumpira koma mwina tipitise kukamangira njigo okha chifukwa chakuti ama anthu 10 tikunenanso kunena kuti kumpirako tikalemba mwana ntchito mwana amene ojaso athandiza makolo ake athandiza azibale ake athandiza anthu ambiri. Imwe akupereka ndalama zothandizira ligi ya Mberwa mchigawo chakumpoto inkosi ya makhosi Mberwa 5 yati ndiyokhutira ndi mmene mpira ukuyendera koma iwo apempha bungwe la Football Association of Malawi FAM kuti liunike ndi kuvomereza bwalo la Mzimba kuti achinyamata ayambe kugwiritsa ntchito. So ndinapempha president kuti komano titati taona zofoka zimene alemba a FAM za Mberwa stadium ku Mzimba. Napempha kuti simungapange consider kuti zinazo mwina tikuunze mwasangasanga ndicho linga chonena kuti anyamata athu tapase comfort. Monga mukuziwa mpira umakhala ndi element ya masapota komanso home ground.
wapampando wa bungwe la Northern Region Football Association Amasiya Nyasulu ati ndi okhutira ndi mmene masewero a mpira ayendera mchigawo chakumpoto. Tosangala kwambiri kuti lero tamalizisa ulendo umene tinayamba chaka chatha, komano ulendo sutha musanapereke mphaso. Apapa ndife osangala kwambiri kuti tapereka mphaso kwa amene apambana kwambiri, amene achita bwino mu season yatha. Pamwambo panafika mafumu akuluakulu a mchigawo chakumpoto amene athandiza kupereka mphoto ku matimu a Luvili komanso Embangweni potengera kupambana kwawo zikho m'mipikisano ikuluikulu ya mchigawo chakumpoto. Hassan Piri, MBC, Mzimba. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Mkulu wakale wa banki yaikulu ya Reserve wati bankiyi inaletsa kugulitsa kwa hotela ya Amaryllis ku Public Service Pension Trust Fund chifukwa ndondomeko sizinatsatidwe. Ndipo bungwe la masewero a mpira wa miyendo la FAMU lapempha mabungwe ndi makampani kuti ayike ndalama zambiri ku masewerowa pozindikira kuti akupereka mwayi wa ntchito. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayi Savita Wilima, tukufunirani usiku opambana. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo. Tikupembedza kuti madambiri kuyamba kuoneka mitambo ichuluka komanso mvula ya mabingu igwa madera ochepa. Mphepo yamwera yamba kuwomba mwamphamvu pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina. Choncho ofunika kukhala osamala. Zichitika kamba kuti tiyamba kulandira mphepo zomwe zichokera kumwera chakuhuma, zomwe zanyonka komanso ziyamba kulimbikitsa nyonga mitambo komanso mphepo ikhala ikuwomba madera ambiri. Mvula osalephera madera makamaka okwera. Usiku uno tikupembedza kuti mphepo imene ikhala ikuwomba madera ena komanso pa nyanja ya Malawi. Mitambo ioneka maderanso ochuluka a kwatuluma makamaka chigawo cha kumwera komanso pakati